Neng pukaw nami ma ulaon di bagasan pernako ni matani arion. Asa tako panggabiat tako parhorasan tuari naneng roon. Asa songon niro ni akkana madua. Siajur mula-mulai na siajur mula topa. Persirangan ni aek perdomuan ni hosa. Amat tade batado nama muka. Horas sida tadu na zolma. Marhite yamang. Bae madihami godang mula-mula. Ala di bagasa tikyon manang nasud sungod dia pe sobado ulanium marhite yamang asal sobahami tu amat tade bata nang tu raja nalia na lolo dison asabay maamang godak sobay. Kamu na godak sob bari kami jala dihita akan amarha marangi inna roha ikomar si pasora dame do hita ido tuani ulauta atong inna roha hita majolo parjoloro daunga madapoton hahadolita hahanggita daunga baru manang sumedianon asidaro jadi Tuhanmu na baru nami dah oh ano pe hupas hatami tua muda berarti do jadi amang nama lo asal dia penggabian dia parhorasan baik mamang kudang dia di asa hutor tori kami baik mamang
apalabon suhut atak ni dia nuainon suhut do hita sudeda alai poparan nyo puta da ay manang songot dia pero ba asa martangga marjojor kan iman wain jadi mulai hanot do teh jadi mulai si hanot tu gijang poparan nyo puta si marhuta lima halakom masih nomor 2 anak-anak da jadi kita ma narojolo perjolo mat dapeton nasida marsisiu ka kita yang lima jadi semani mamang nama loh Gabi mang gabi. asabor hatami marsisiu ka kami na maramarang di badamang ma godang na marsisiu kan ni mulai saat tu perburuan dong jadi biasanya gak ima siup ima sabe boy ada yang kusahalion nasi dah jadi mana ngesongot dia pe dong jadi songon ima amang nama lo Gabi mang gabi. asabor hat apalabon nasuhuton marsisiukan dohot akka hahanggina na didapot tonna mulai sian na jolo itano perburuan yan hamidon bay mamang godang naho parhusi jadi yon alanong nga magudang amar hasohotan tung nasongot dia pe nagalgay pe tong domeme jadi alani asa siap kita sudut jolo godang tortoran nami ima si godang parmeme mamang
Alimajalo hita anod di sitio-tio. Jadi pertikyanon tu pasahak kami tu hamuna borunang. Alay. Dan nama tadi batama jalan kita. Jadi odo iroha kami burumu salah ni jujumu rezanami. Nama las mirola kita kape sadarion na mamuka partuturuk kita tu marga madau. Jadi sialani raja nami dohami malas miroha. Ayope raja nami las dorha nami tababa turut. Jeope amak par musik kami naing manotro mahami dot hulu nami bak kau mau nak par kusi.
jalo hamuna gudak sobba alai syalas ni rohamuna adok kata ni nama dua nama dok ni hutur dakadakaina merdeka kan itu rohamu marsoba bek kamuna marbunga-bunga tangan nami doho bebe marhidei siang dia marlibat gadak kepacarian muna kana boru amang boru si burmagorang akan met pepeng akan nama dua horas dihamu perdalan-dalan mangomor ka pertiga-tiga dia amang boru dah dabok na niluluat jupan jala hamuna hanuk kujulan nari songon lima songon hata tu hamuna amang boru nami dok na boru nami ate gabi majalah horas jadi songon lima nang dihamuna bolah hanamak subuh doh hitan bolotung penaktis songon ini songon pabaynya kanggim doh boruta di perhitiat tamertaniang tu debata songon aman rapat dok nerapan asadong asa berjumar durung damai di gereja nah abi diho aman rapat dah jadi songon ini bah hira-hira ngaboy be tu hasahatan sahadi atong pangido mamang Sono parkus kami. Gabi mak gabi. Asa marepas johami doot. Hula-hula nami on. Baik kamu jo jibun tugai.
Jolo marga ginting. Na paduahon manik. Na patuluhon si manulang. Baru bonaniari sinaga. Saluhu na mahamuna raja ni hula-hula namin. Duk sikopan non masuk. Na niabangan laos ihu mahamuna raja namin. Jadi songonima amang namalo. Alan ngaro rajai di bagasatikyon. Asabay ma gudang panomonumon ni amang asa hutomo-tomo hami raja ni hula-hulaon. Bay mamang.
Gabi mak gabi. Katomu tulang tak. Ido. Baik magodang panamunumu niya sa hutom-hutom hami raja ni hula-hula namin. Perjolo hita maliate tutuhan. Ala hipas dohamu. Ro madapoto kami ak kapargeleng umuno. Jalahim hamupe hipas hamipe hipas bidapotamu. Siang dia matuari naneng roon sa ituhat tanamadongan hita na padauhon na sa ragam ni parmarasya kita. Songon ima songon makamalatehon di hasasaha ni rajai saha tupugu ni alaman namayon. Mauliati ma gabi majalahora. Ati matong dia mati debata, jala mauli ati ma
dilas ni rohatta di parsaurata di bagasan tikyon. Ale amang boro ate. Gabi Sebelum raja. dang ipasata mi dope songon hatani parbuepir anon atar arong do penod jolo hatan nami te si bagyon nami akati boru nami na di sonodo bere nami na di sono nate amang boro. Olo. Marga besar marga stumorang di pogoni alamamunon ima na marapang na marjolon totong dohami di bagasan hai pason nasyan tuatay do las niroha dinalao madapotok kamuna di bagasan tikyon jala song unido iberek kami do tong hamu nama nomo hami nama ngaradi hamu totong do hamu tong di bagasan las niroha do damen satuatay dangadong diberek kami mang namuring totong do hamu di bagasan minarni akabohi atong malusongoni maulate ma dituhata maulate manang dihamuna. Gabi amang. Jadi nalau pasaton pargue pirmami amang moru parjolo majo digorau kami ima boru nami boru malau nadong didapot kami di 2 ton pargue pir Iya, Jalo boru amu, malau. boru Nadong nami ison. boru malau nadong di 2 ton Boru malaw. boru malau Jalo hamuon. Boros Om pilor. pargue pir tu hamuna Boru malaw nadong dison. Jalo hamuon. narong di huton om pargue pir diamu boru nami narong di 2 ton Sungat dia do. wah itu siko-siko pamuak Iya. kaito akan boru Ido. Omma pargue pirdiamu bere boru malau narong di 2 ton. Tungoni ma amang boru. Dinakaning akahutu tinatulangmu ima marhite pargue pir. Arong duhatan nga matumadokon pirmen na pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma tong to di muna luhut keluarga sumorang jom-jomumna nang akapangomowan. Emma tutu. Jadi songon namang gohi kurang nagok omma amang boru pasada memana. Gabi jalo hamu. Terpasat. Kana boru. Rodo pehami raja nami marsoba. Tuhamuna. Songon dihelas ni rohanami majakot di haroromuna raja nami. Songon ni mahatan nami tuhamuna raja. Kalau hami maniuk kuhu marsoba tu raja ni hula-hula nami. Baim ma amang godang naho parhusi amang.
tumpe papenami na susadia akamang raja. Martangiang mahamutu debata asa anggiat gabi na hulahami sinur pinahan nami horas sami hujulan nyari torop maribur akapo para dihami. Songonima songon hata tuhamuna saluhuna rajai rajani hula-hula. Gabi majalah horas sama. Rohamuna las ni rohatta di baga satikyon ima di pokoni alaman na marapang na berjualon nakin rodo hamu na lao maniunuk kami manopano pahami ima marhitelas ni roha dot ni bekamumuse ima ringgit sito suara na tinopani pamaret tata jadi nunga masalah siape rohanami amang boru mamit tamatong amata debata marhite ulot tadi sadarion ita bedu tuha marihamu akka hasihato ita berdua diamu pasamotan panggawian dot yakas las ni roha tujuh luar narion kada matok kamu akamang boru songon hatan nama tu di dokon pak ni gajabena tu pak ni hora kada matok kamu akana ni raja do akapinopar ni namora tutua. memang itu siamang boru karena mo songon hatan ni nama dua mamumulus may na parababo manomuno murobian Oras marihami na majalo, song-songonima nang dihamu na mangale. Nahopartusi parmusi nami asarohami nalao marmeme buru helanan.
guru namin do hela namin gabi anak si tiruonon di jolon itu hatta songsoni nang di jolota siyang gay matong sa gabi mana sida maranak nang marboru tujoluan narion songsoni ma nang dihamu keluarga besar dan alani huli nami manang alani tuis nami molo halani tuis nami et huli nami manabayak kapasupasu madihami asa lobi kasyanon lobi ule syanon musay buli pasaton nami tuha muna pamuron nami Oleh ate doon na matong sono ni hatani na matuay jolo ni doon na sa tinova hulong may dainles ni Roma o tikso sa diya be na pinatupa namin manupa matong amata dewata idabay madihamu ak kapasupasuna Emma. parmusit namin itawin na tiyo pinatupa na hatan be kamu masih tiyo tiyo na las pasatamu ma duha sa hatan Kupasahat kami na tunabag kubasi si Panganota.